Perú Estadopim imaymana llaqta simikuna kan. Constitucionpa 48 artículo nisqapim ñawinchakuchkan, qhapaq atiyniyuqmi kastilla simi, chay hinallataq wakin llaqtakunapipas aswanraq rimasqa simikuna, quichua, aymara, huk simikunapas, ley kamachisqanman hina. Chaymi Estado llaqtayuqkunapa mama siminpi yanapanan. Chaynapi Estado llaqtaman asuykunanpaq. Karu llaqtakunapi kastilla simita mana rimaptinku, hatun taytankunapa saqitamusqan siminpi yanapasqa kanankupaq. Kaqllamantapunitaq niykamusaq. Llaqtamanmi Estado asuykunan llaqtapa rimayninpi rimaykuspa. Perú suyupiqa imaymana kawsaykunam kan. Tukuyniraq kayninchikmantam John Rawls rimarin. Chaymi Perú llaqtayuq kayqa, nispan. Chayraykum constitucionninchikqa kuyachiwanchik tukuyniraq kawsaykuna kasqanta. Chaymi llaqtapi administración ruwaqkunapas tinkunachik ñanllanta puririnanku. Kayna kaptinmi, ñawpa pachamantaraq llaqtapa yachayninkuna, kawsayninkuna hinallataq llaqta simikunapas unanchasqa kananku. Hinaspa chayta yachaspa, Estadopaq llamkapakuqkunapas llaqtayuqkunata yanapananku llaqtawan tinkunakunankupaq.